donganku gabe. Dongan mengkel, dongan susah. Unang be hita marsira. Saleleng di tano on. Taholongi ma au. Songon na mangkaholongi ho. Ale hasurungan. Ai nunga hutodo ho. Ai nunga hupillit ho. Ingkon ho ma donganku ito. Dongan martua. So ma ho di haposoon, hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Sian na dua gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu marnatua-tua i, borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap helangki. Tubu malanglang, tubu singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap helangki. ho boru, borhat ma ho boru, rapot helangki. Tubu ma laklak, tubu singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta. Martangiang ma hita. Ale Debata, na hutanda hami di bagasan Jesus Kristus, naung manesa dosanami saluhutna, jolma na garido. Puji-pujian hasangapon ma ale Tuhan, dipasahat rohanami tu Ho. Jala mauliate ma di Ho ale Tuhan na basa, ala ni asi dohot holong ni roham. Diuduti Ho dosanami sahat ro di manogot Ho. Lumobi ma ale Tuhan di parsaorannami apala di Ho, naung marsihaholongan anak dohot boru di huria on. Na marsangkap ma rohanami ale Tuhan, laho mangalap pasupasu parsaripeon i sian tonga ni jolom. Gogomi ma hami ale Tuhan, dongani ma hami. Pasahat ma ale Tuhan pasupasumi marhite naposo. Gabe ripe na uli, ripe na denggan, na laho sipaihuthonnami tu angka tingki-tingki na naeng ro. Ale Tuhan Debata na basa, na baru ni dope ulaonnami sian manogot on, sian na mamungka sahat ro na mangujung. Ho ma ale Tuhan na manjolojolo ulaon i, asa anggiat ulaon i mangkorhon pujipujian di goarmu, gabe las ni roha di hami saluhutna na mangkorhon. Alai sada pangidoannami ale Tuhan, sai pasahat pasupasumi ale Tuhan di anak dohot boru ni huriami, gabe ripe na olo, gabe na olo horas, jala tongtong na mangkabiari. Ale Tuhan, sahat ripe Ho ma di ulaonnami di bagasan sadari on. Las ma rohanami, mangkirim ma hami ale Tuhan di ragam ni pasupasumi marhite parsaripeon ni anak boru. Ale Tuhan, na berdosa dohot pangalahonami ale Tuhan, na jotjot mangarsahon Ho, sai asi ma hami, sai sesa. Anggiat boi hami ale Tuhan ro tu adopanmu, laho pasahat dohot jala mangkatai tangiangnami on holan di bagasan goar ni Jesus Kristus. Amin. Bahasa. Aku mau berputar terus. Na patoluhon, tarion tu urutan ni na marboru, hami sandiri ma annon. Nuaeng sahat ma hita di ulaon pamasumasuon ni Sudar Anrigoi Lumbantoruan dohot si Suwira Watu boru Tampubolon. Marende hita Buku Ende 467 ayat 1 dohot 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Olophon ma Jahowa ale sandok tano on. Oloi hamu ma Jahowa marhitehite las ni roha. Robe ma hamu tu jolona marhitehite olopolop. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon i. Diida Ho do dongannami on, i ma na marsangkap naeng marbagas, jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi ni roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholong i. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Parbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Ujung ma hamu. Marende hita Buku Ende nomor 158. di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Di hita na hinaholongan ni Tuhanta, lumobi di ho ale amang, Suda Andri Gui Lumban Toruan, dohot hamu inang, si Sudira Buat, boru Tampubolon. Hata ni Tuhanta na paborhathon hamu laho mamongoti ngolu pardongansaripeon i. Hubereng hami do sian Barita na Uli na sinurathon ni si Johannes. Johannes bindu 13 ayat 34. Songon on ma tarsurat disi. Patik na imbaru ma hulehon tu hamu. Naeng ma masihaholongan hamu, songon holong ni rohangku di hamu. Naeng ma songon i dohot hamu masihaholongan. Sahali nai hujaha. Patik na imbaru ma hulehon tu hamu, naeng ma masihaholongan hamu, songon holong ni rohangku di hamu. Naeng ma songon i dohot hamu masihaholongan. I do sahat ni turpuk i. Di hita na hinaholongan ni Tuhanta, lumobi di hamu na dua. Taparhatopot do molo diloas Debata nuaeng hita marpungu di bagas joro ni Tuhanta dison. Saluhutna i holan ala holong ni Debata do na mangudup, na mangalean hosa hangoluan di bagasan pardalanan ni ngolunta on. I do na parjolo. Lumobi di hamu na dua nuaeng ala ari Jumat on. Sadari on do. Ari Jumat on, ingotonta ma holong ni Debata na parhar di bagasan pardalanan ni ngolu di hita naung hinophop jala tinobus ni Tuhanta marhite na pinasahat ni Debata dirina laho paluahon hita sian bagasan gomgoman ni sibolis dohot hamatean di tongatonga ni ngolunta. Hata ni Debata marhite holongna naung jinalon i. Mulai sorang hamu tu tongatonga ni portibi on, tongtong diudup, diramoti, ditogutogu Debata sahat tu na magodang hamu di tingki on. Jala ndada holan i, marhite holong ni roha ni Debata naung tangkas jinalon i. Dihaholongi ho amang Suda Andri Gui, boru Tampubolon on. Laos songon i inang, boru Tampubolon, dihaholongi hamu si Suda Andri Gui Lumban Toruan on. Sataon naung pinobus. Alai nuaeng tangkas dipasahat Tuhanta tu hamu nuaeng na naeng bongotanmu ngolu pardongansaripeon i. Didok, patik na imbaru ma hulehon tu hamu. Dia do patik na imbaru i? Na naeng sihamutuhononmuna holong ni rohangku di hamu. Molo tadok naeng ma masihaholongan hamu songon holong ni rohangku di hamu, ninna Tuhan i tu hita. Ninna Tuhan i secara khusus tu hamu na dua. Inang, boru Tampubolon. Hea do dihilala hamu, dijujur Tuhan i hasalaanmu di tonga-tonga ni ngolu. Dipangkilalahon hamu do sipata na olo sala hamu di adopan diri hamu. Contoh, kesalahan itu bisa kesalahan besar, bisa kesalahan kecil. Sude do hita parsala di adopan ni Debata. Alai atik pe parsala hita di adopan ni Debata, ndang hea dijujur Debata hasalaanki, hasalaanta be. Molo didok ho nangkining sudara dohot inang boru Tambu, sataon hamu naung masitandaan, hera do na roham sudara hasalaanmu maradophon boru Tambu on sataon on? Adong kan? Ia. Adong do boru Tampubolon hasalaanmuna maradophon si sudara on, contohna, olo, ade, oi, mana, mana, tukang, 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 contoh, contoh ini. Adong do hasalaanmuna na roham? Adong. Tuhanta i maha pemurah, pemaaf. Naeng ma songon i hamu na dua. Di tonga-tonga ni ngolu pardongansaripeon na naeng hurushon, ingkon saling mampu memaafkan. Hata Batak i. Naeng ma songon i di tonga-tonga ni ngolu pardongansaripeon, puasa. Ai anggo na mangurus ngolu pardongansaripeon, di angka hami naung jumolo mangurus. Orang yang pernah berjalan tidak jatuh karena batu besar. Tetapi orang yang berjalan di jalan sana bisa jatuh karena kerikil yang ada di jalan tersebut. Laos songon i do terjadi perbedaan. Boi do tantangan i ro sian pihak ketiga. Hata Batak do mandokkon, ndang adong be jumpang na mamboan jarum, alai na jotjot mamboan gusti. Boha na sariba. Ai na manuaeng kan. Alai ingkon na mangihut muse didok, naeng ma songon i dohot hamu masihaholongan. Asa dasor ni rumah tangga i ma holong. Molo godang nuaeng tabereng na broken home, angka pardalanan ni rumah tangga di angka tingki na parpudi on, boasa masa na songon i? Borhat do molo didasori do i sian holong, songon holong ni Debata nangkining, naung tangkas tajalo, naung jinalumi, na mampu memaafkan, mampu melupakan kesalahan. Songon i hombar dipasupasu ni Debata, na binuhul ni Debata pardalanan ni ngolu ni na mamungka rumah tangga. Molo dung margogo hamu, pasahathon i, patupahon i di tonga-tonga ni rumah tangga. Nangkining inang boru Tampubolon sahat tu dabu-dabu Tampubolon. Manang na sarapan ma do bahasa i. Martangiang do nian kan, laho sarapan do i. Jala laho borhat hamu sian jabu ni keluarga Lumban Toruan. Martangiang do nian kan. Sahat hamu di gareja on tong martangiang. Aha do nuaeng na gabe tadok ma jo mendasar di ari sadari on? Hudok ma jo proses jambari marasa nangkin, contohna keluarga Tampubolon tu si Tampubolon on. Sian jam 8 tu jam 10, pintor tolu hali hamu martangiang. Aha do na gabe ibotonmuna sian i? Na gabe ibotonmuna sian i, Tampubolon tadi, ia do nian suda di bagasan jam 8 tu jam 10, dua jam tolu hali martangiang. Ndang ia kan, on do nian, on do nian. Asa tangkas sahat i pasupasu ni Tuhan i jaloonmu di tonga-tonga ni ngolu parrumatanggaonmu. Ndang pola hutangihon hamu. Alai pasti do suda ditangiangkon ho. Asa pikir saluhutna juga ho. Ndang dohot ho tarkorban. Pasti. Jadi, ndang na mambuka otik rupani. Jangka na sampingna paborhat bapa. Ima jo contoh. Lapatanna rupani, Tuhan, dung hujalo hami pasupasu ni, ramoti ma hami asa pengkeng saur matua pasti di bagasan tangiangmu sude. Laos songon i ma di keluarga ni partobuan nang keluarga Tampubolon. Di naung jumpang sirongkap ni tondi ni anak dohot boruna on, udutanta annon marhite adat habatahon i. Dalanta do i martangiang tu adopan ni Debata, asa singkop pasupasu ni Tuhan i jaloon ni anak dohot parumaenmuna on, jaloon ni boru rap dohot helamuna on di tongatonga ni ngolu pardongansaripeon. Nang di ulaonta pe annon, gomos sosohononnami sian tongatonga ni hurianta. Songon hata ni Tuhanta na mandok, patik na imbaru ma hulehon hamu, naeng ma masihaholongan hamu, songon holong ni rohangku di hamu, naeng ma songon i dohot hamu masihaholongan. Alani i amang, diparhau, dipargogoi Tuhan i ma hamu mangulahon i di tongatonga ni keluargamu, diparhau, dipargogoi Tuhan i ma keluarga ni partobuan, nang songon i keluarga Tampubolon, laho manguduti ulaonta annon sadari on. Amin. Martangiang ma hita. Debata Jahowa, marhite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, nunga dibohali Ho hami marhite hataM. Lumobi anak dohot boru, Suda Andrigoi, Lumban Toruan dohot Siskuira, Wati boru Tampubolon on. Di na ro nuaeng nasida tu adopanMu laho manjalo pasupasu pardongansaripeon. Alani i pasupasu ma anakMu Suda Andrigoi Lumban Toruan on dohot boruMu Siskuira Wati boru Tampubolon on di tongatonga ni ngolu pardongansaripeonna, asa penggeng saur matua nasida mandalani ngolu pardongansaripeonna, asa tangkas nasida manjalo denggan ni basam dohot asi ni roham. Marhite hagabeon ni anak dohot boru, dongan nasida saur matua di bagasan ngolu pardongansaripeonna. Pasupasu nang nasida di ulaon nasida siganup ari, asa i ma dalanMu Tuhan sumarihon anak dohot boruMu on di tongatonga ni ngolu pardongansaripeonna. Laos songon i ma Tuhan, di udut ni ulaonnami on dung simpul sian bagas jorong on, udutannami annon hombar tu adat habatahon i, songon dalannami martangiang tu Ho, asa tung singkop asi ni rohami dohot pasupasumi di bagasan parandalanan ni ngolu ni anak dohot boru ni huriaM. Antong patau, pargogoi ma anak dohot boru ni huriaM, hasuhuton paranak nang hasuhuton parboru, hombar tu hataM naung saut tu hami, patik na imbaru ma tutu na pinasahatMu tu hami. Naeng ma masihaholongan hami songon holong ni roham di hami. Naeng ma songon i ulahononnami di tongatonga ni ulaonnami, ulahonon ni anak dohot boru ni huriaM on, na naeng paoja Ho laho manjalo pasupasu pardongansaripeon i, asa tangkas jumpangan asi ni roham nasida marhite tangiang na hupasahat hami tu Ho. Nang di ulaonnami sadari on pe Tuhan, di bagasan unduk dohot serep ni rohanami, joujoumi hami ma i tu adopanMu. Margogo do Ho, marhuaso do Ho di tongatonga ni portibi on. Alani i lehon ma ari na tiur, asa di bagasan tiur ni roha, tiur ni partingkian, udutannami ulaonnami on, jala tangkas di bagasan tiur ni saluhut angka na mangkaholongi bona ni hasuhuton. di tonga-tonga ni ulaon nami sadari on. Antong Tuhan, tangihon ma hami holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai saut ma lomo ni roham di tonga-tonga ni ngolu nami, ulaon nami sadari on. Tangihon ma hami di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Mauliate ma di Ho. Amin. Tabege ma ende puji-pujian marhite koor Lingkungan Siloam sian tonga-tonga ni hurianta HKBP Dolok na Uli on. Jahowa do partanobatoanku. Jahowa do partanobatoanku. Ibana pangondianki, Ibana do haposanki, tung so mabiar au disi. Jahowa do partanobatoanku. Jahowa do partanobatoanku, pangkataion sumurung do, sibolis ingkon talu do, sonang do au sai monang au. Hatuaonku do Ho Tuhan. Haporusanku do Ho Tuhan. Hatuaonku do Ho Tuhan. Pangondianku do Ho Tuhan. Tung na so humordit au, tung na so ganggu au, nang pe manggogo musu i di lambungki. Tung na so mabiar au, tung so tahutan au, ai Ho do pangasahononku. Guru di Ho sude ngolungku, na gogo Ho o Debatangku, pinuji goarMi. Hatuaonku do Ho Tuhan. Haporusanku do Ho Tuhan. Hatuaonku do Ho Tuhan. Pangondianku do Ho Tuhan. Tung na so humordit au, tung na so ganggu au, nang pe manggogo musu i di lambungki. Tung na so mabiar au, tung so tahutan au, ai Ho do pangasahononku. Guru di Ho sude ngolungku, na gogo Ho o Debatangku, pinuji goarMi. Ai Ho do hatuaonku Tuhan. Ai Ho partanobatoanku Tuhan. Di hita Buku Ende 159 ayat 1 dohot 2, di ayat 2 annon, ro ma pengantin tu jolo on. Hamu ale angka na pinarhamaon ni Debata, ditahi rohamuna do nuaeng naeng marbagas. Alai ndang tama halak Kristen marbagas songon si Levi. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata, taringot tu luhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma: Ndang denggan sasada baoa i punjung. Hubaen ma di ibana sada boruboru pangurupi di ibana bahen angkupna. Angkup ni i didok Tuhan Jesus, ganup na paulakhon na niulina, ia so ala ni na marmaingan, na palangkuphonsa do. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang i, antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma parnihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala na mangalehon dirina humongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida, sangap baen hamu nasida, songon dongan paningan di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu ni parnihutana, songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porongan, tongan, mardongan halapohon dohot hadebahon ni tondi parange ni boruboru i. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon parasinirohaon dohot habasaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipauneunean ma hamu dohot masiasiasian. Saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panggahion dohot panginsahion i, dao ma sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i, masihaholongan ma hamu, ai i do rahutrahut ni na sun denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma na mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong nunga dibege hamu hata ni Debata taringot tu luhut ni pardongansaripeon i. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli Sudar Andri Goit Lumbantoruan, olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Suirawati boru Tampubolon na niriritmu on gabe donganmu saripe. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham dohot mangulahon sian nasa gogo, huhut marparangehon parange na badia rap dohot ibana. Na olo do ho manganjuanju dohot hagaleonna, tung sura humurang parangena, Jala na sarupa, paulahonmu ma angka lingkononmu ibana, paima disi angka mate angka marsuhut, molo tung sada Tuhan. Antusi ma sian ias ni roha. Na mandung ma ahu dohot di ho ale inang, si Sudira Wati boru Tampubolon, niririk ni si Sudar Andri Boy Lumban Toruan on, baen donganna sandiri. Na olo do ho mangkadongdongkon di jolo ni Debata, na umboto saluhut, dohot di jolo ni donganna pungu dison, na dipangido roham do si Sudar Andri Boy Lumban Toruan on gabe sinondukmu. Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalaho na ture maradophon ibana, dohot marparangehon parange na badia paboa halak Kristen ho. Jala na so tupa, mahinolong ho manang tadingkononmu ibana, paima disi angka mate angka marsuhut, molo tung sada Tuhan. Na manguluri saluhutna i, antusi ma sian ias ni roha. Naposo ni Debata do ahu na pasahathon hatana tu hamu. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia do ahu mandok, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Amin. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amin. Tabege ma ende pujipujian marhite punguan Ina Parari Kamis sian hurianta GBKP Medan, Mabar, Mabar, dung i diuduti annon punguan Ama GBKP Mabar. Irawati boru Tampubolon on. Tatangiangkon ma nasida, asa sai tongtong di bagasan ngolu hadameon, jala martua di bagasan Tuhan i. Anggiat ma dasor ni rumah tangga nasida di bagasan haporseaon, panghirimon dohot holong na togu holan tu Tuhan Debata. Sai boi. Sai Ho ma Tuhan na mamasumasu dohot na patoguhon ulaon nasida. Asa saluhut tano pasangaphon Ho marhitehite parsaripeon nasida. Ho ma Tuhan na mangalehon di nasida hahipason dohot hadameon. Jala pasingkop ma las ni roha dohot hatuaon. Parumehon pinompar na mabiar mida Ho, na bisuk marhapistaran. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Rap mandok ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siganup ari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Amin. Aso ti inang, inang. ma ho di rohangki, mangingani pingkiranki, marbungabunga rohangki ala ni denggan ni basam. Sarsada ho di ngolungki, manggohi nang langkangki, tung na so jadi muba nang ho dipangan rohangki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Didok ma tanganhon hasian. Haolang mansai gomos, asa sai ho, ho di lambungku. Nang sarsada ho di rohangki, sai hot ma ho di ngolungki. Sarsada ho di ngolungki, manggohi nang langkangki, tung na so jadi muba nang ho dipangan rohangki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Didok ma tanganhon hasian. Haolang mansai gomos, asa sai ho, ho di lambungku. Nang sarsada ho di rohangki, sai hot ma ho di ngolungki. Ingkon rap hita na dua, rap tu dolok manang tu toruan. Didok ma tanganhon hasian.